بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray non en torii jamaa on fof kadi sennditugol ɗum ɗo hoɓɓe goo kadi henndo. Sabaneede ma Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Gonɗinal hay gooto kala e mooɗon timmataa hankon ko hiɗani woore makko, o hiɗana ɗum kadi ɗimmooɓe makko ɓen. Haray ko ko hiɗanɗen woore men, hiɗanen ɗum kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen. Hiɗen hiɗani woore men cellal, hiɗanen kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen kadi cellal. Yo toro Allahu azza wa jal, ɓaawo nde en jarnude mo du'ani ɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo o waɗu e yimɓe moƴƴuɓe, iwtireeɓe ɓaawo Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, jokka sunna maɓɓe on haa darngal daro. Kono miɗen yewtude ɗo hannde ko ko yowndiri kon fii ɗee ɗoo lekkeele meɗen, mooɓindirgol yoga e konnguɗi ɗi tawata aditinoke en waɗugol fii majji, ko yowndiri kon ɗaɓɓugol jiidi, ɗaɓɓugol ɓee ɗoo ɓiɓɓe waɗaaɓe barki. Ɗo e mi naatude e nde ɗoo yewtere, hiɗen anndi ko ko wi'etee ɓiɗɗo, ko neema moolanaaɗo mo Allahu azza wa jal arsikata ɓen ɓe o yiɗi arsikude ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "وتزوجوا الودود الولود." Resee ɓen jiwɓe jibinayɓe, tawa ko ɓe yiɗuɗon. Fii honɗun jombanton sonnaaɓe, yani jiwɓe jibinayɓe? Nelaaɗo ɓe maaki, miɗo, ko min ɓurondiroyayɓe e moftammaaji heddiiɗi ɗin yawmal qiyaama. Miɗo yiɗi yani immitoyagol yawmal qiyaama tawa ko mofte an ɗen ɓuri ɗuuɗude ka jokkugol sunna maɓɓe on. Ɗun ɗoo no waawataa wonugol si tawii ɓiɓɓe ɓen ɓe heɓaaki e hoore dewgal. No woodi non ɓe tawata Joomi meɗen hino jarribori piiji ɗuuɗuɗi, tawata ɓe jindi haa ɓe ronki fii ɗaɓɓugol ɓiɓɓe, kono Allahu azza wa jal arsikaali ɓe taho. Tawa woɓɓe ɓen Joomi meɗen hoddiranaa ɓe heɓugol few. Tawa woɓɓe ɓen ko sababuuji e sababeeji ñabbeeli woni ko nangi ɓe tawi, yani haɗi ɓe heɓude ɓiɓɓe. Ɗun hino ka rewɓe, yani hino ka sonnaaɓe, hino ka duhiiɓe ɓen. En jantike lekkeeli buy ko neɗɗo watta fii yo o heɓu ko wi'etee kon zurriya. Haray hannde hiɗen mooɓindirde ɗi ɗoo ɗi fop, maa ɓurɗi e majji ɗi anndituɗen ɗin waɗugol, mooɓindirande waɗen e audio gooto. Haray miɗo yaafinoo e dow mooɗon onon jentitotooɓe ɓen, si arii haa audio on juutugol. Haray beru ko mi ɗaɓɓiti kon e ka mi annditi kon, miɗo mooɓindirani en ɗoo e nooneeji 17, ɗi tawata ɗii ɗoo fow ko façon mo tawata hino serti e oo ɗaa, mo tawata neɗɗanke on o waɗay fii ɗaɓɓugol ko ko wi'etee ɗoo jiidi. Goɗɗi goo, gorko on e sonnaajo on hino kafi. Goɗɗi goo ko gorko on tun, goɗɗi goo ɗi tawata ɗin ko sonnaajo on tun. Haray hiɗen wasiyoo ɓen ɓe tawata ɗoo jarribaama anngal heɓugol ɓiɓɓe, hino woodi woɓɓe ɓen sonnaajo on o ɗaɓɓi ɓiɗɗo o heɓaali, taa ko kanko tun ɓuri maapaade, o suusataa wolande moodi makko yo ñawndo, moodi makko peepelenne to dow, wi'a kañun hino selli, maa memminana mo ɗoo e ellaaji ɗi tawata hara naa ko sonnaajo on tanƴininoo. E hille ko ɓuri moƴƴude, si tawii yimɓe ɓe ñawndoto ko yowndiri kon fii ɗaɓɓugol jiidi, ko ɓe ɗiɗo kala haani ñawndaade. Kono woodi worɓe ɗuuɗuɓe, ɗuuɗuɓe ɓe jaɓataa fewtinagol ɗun, kamɓe a wolna ɓe tun, ɓen no ɓe selli. Tawa le, Sonnaaɓe hino anndi tigiri on, problèmeji maɓɓe ɗin hino ton. Kamɓe tigiri, si ɓe goongii, ɓe anndi problèmeji maɓɓe ɗin. Kono maa daama ɓay tun o jombii oo ɗoo sonnaajo, sonnaajo woni e ley koyɗe makko, hannde kadi ko kanko woni e dirisude. Kono non haray ɗen wasiyoo gooto fow yo hulu Joomi meɗen e fee haqqee ɗimmo muuɗum on. Ɓay haray kanko sonnaajo on, o alaa nokku ka o yaha si wonaa ka maaɗa ɗon, so o ɗaɓɓirii ma yaa ɲawndo, ɲawndo ka selli kon. Naam. Ɗoo en junnude audio on nde wonnoo himo eɓɓi juutugol seeɗa, sabu sifagol meɗen ɗii ɗoo, en waɗay tun ko wi'etee kon résumé, waɗen talkiis, laɓɓinen, bi idnillah, mooɓindiren ɗi fuu kanji, e ɗi mi ari annditorgol e nder muuɗum, wo si Allaahu on jaɓii, waawen mooɓindirde. Haray no woodi woɓɓe ɓe tawata kamɓe ɓe alaa problème anngal jiidi, bal ɓe sowoto, kono reedu ndu ɓe sowi woo, imma ko problème ɓuuri ndu worgitoo ndu yana, maa problème seytaan worgitoo ndu yana. Ɗum ɗoo kadi fow, inchallah, en aray jantagol beru ko tawata kon miɗo faami. Haray mi atora haray ko ɓuri ɗuuɗude kon e lekkeele fii jiidi ko mi woni e jantaade ɗoo maayano reedu, haray ɓurɗe ɗen haray hino woodi ko tawata kon, bi idnillahi, mo ari e hatongingol taa ko ko moƴƴinaa kon, o heɓay si o contacti numéro an anndaa ɗon. Naam. Hiɗe heɓora kadi e nokku goo ka ko yalti e nder Konaakiri ka wi'etee Sigiri, bi idnillahi, en aroy e jantagol e numéroji ɗin ka sakkitorum. Arten e audioji meɗen ɗin. Audio meɗen arano on tawata en waɗiino goɗɗi goo ko audioji ɗi tawata ɗi mi mooɓindiri ɗin, goɗɗi goo ko audioji karmo kan, Cheikh Mouhammad Yasin, hafidahullahu ta'ala. Goɗɗi goo ɗin ɗi tawata wonaa ɗum ɗon. Bi idnillah, en mooɓindiray fow waɗen e audio gooto. Naam. Audio arano on, wonande on mo tawata hino hatongini e zurriyagol, faalaaɗo ɗaɓɓude ɓiɗɗo, haray ko honno woni ka o ɗaɓɓata? Mo no faalaa lekki, yani mo no faalaa jiidi, himo lanndaa ɗaɓɓugol laayi, ɲamaku leydi. Ɗii ɗoo ɗiɗi o unata haa ɗaata. O waɗa litre ndiyan, o jillindira e muuɗum haa si gaynii jillondirde, o jillindira ɗum ɗoo kadi e njuuri. Njuuri ndin ko honno o gerrata? O ƴettay kuyeru kun tew, o waɗa kaasi kafe ka o yarata ɗon. Kaasi kafe ko o yarata ɗon, o yara ɗan ndiyan ɗan o moƴƴini ɗoo, bimbi e kiikiiɗe. Nde himo yara, o haamay kaccuure ka nder veeru mun. Yani kaasi kafe mo woni e yarde on, o haamay kaccuure nder ton. Oo ɗoo ko lekki jiidi gorko on e sonnaajo on, hiɓe fota ter e muuɗum, kamɓe ɗiɗo kala ɓe haani ƴettude. Laayi, ɲamaku leydi, ɓe unata haa ɗaata, ɓe jillindira ɗum ɗoo e njuuri. Tuma kala o yarata ko verre on tew, yani kaasi on kafe. Ɗum ton kaasi on kafe poore, ko ɗum ɗoo o yarirta kun tew, wondude e haamugol kaccuure e nder muuɗum, o yara ɗum ɗoo bimbi e kiikiiɗe kanko e sonnaajo on. Naam. Piihun ɗimmun kun, ko wallitotoo neɗɗanke on heɓugol ɓiɗɗo, ko ɗaɓɓugol ceɓe gile, ceɓe lenge, ceɓe kura. Loota ɗe ɗoo tati haa ɗe laaɓa puy, o saggina ɗe haa ɗe honca. O ɗaɓɓa gertogal deyal, hara ko biigal, hara na gorto élevage dey, gerto men on, o hirsa ɗum ɗoo, o defa ngal, o defida e ɗee ɗoo ceɓe haa ɓennda, fus o watta ton si wonaa lanɗan seeɗa. Si ɓenndii, o tippina, o waɗa ndiyan buy yani, kanko e moodi makko, ɓe hirtora ɗun ɗoo, ɓe ittira ɗun ɗon kadi kooƴe. Kanko sonnaajo on nde himo waɗa ɗun, si tawii ko fiilotooɗo, o eɓɓana saa'i ka o fiilotoo ɗon, si o laaɓi, si o laaɓi, misal, balɗe tati ɓaawo nde o laaɓi, maa balɗe nay ɓaawo nde o laaɓi, o moƴƴina oo ɗoo bouillon, ɓe yara kanko fow e moodi makko. Ɓe hirtora ɗun, nden ɲande si weetii bimbi kadi ɓe wulnitoo, ɓe ittira ɗun ɗon kooƴe. Ɗun, bi idnillah, ɗun ɗoo hino wallitoo ɓe heɓugol ɓiɗɗo on. Si tawii ɓe waɗii ɗun ka lewru maɓɓe aranuru, ɗon on feƴƴii, ɓe yi'aali résultat, lewru bee ɗoo ko nde wootere tuma kala o laaɓi, o moƴƴina. Ɗun ɗoo ko piihun ɗimmun kun yiɗunoɗen e jantagol ko yowondiri kon fii e lekki oo ɗoo jiidi. Naam. Piihun tammun kun, kun sifotoɗen kun faalaaɗo jiidi, ko ɗaɓɓugol foɗɗere piya. Ɗoo kadi, sonnaajo on e gorko on hiɓe fota. Ko ƴakkugol foɗɗere piya, ɓenna diyam mayre on, ɲande bee ɲande e nder une semaine. Ɗun ɗoo ko goo maa o. Si ɗun ɗoo weeɓaali, ko yo ɗaɓɓu ceɓe piya ɗen, e ɗaɗi piya ɗin, ceɓe ɗen e ɗaɗi ɗin, ko ɗun ɗoo o hawtita, o defa, o waɗa 2 litres ndiyan, saggina haa fata, si honcii, o tippina, o yara verre on tew. Si mi wi'i verre, haray ko kaasi ataaya, e kay, yaafoɗon, ko kaasi hun kafe mi faandi, ɗun ton kaasi e poore hawru koy, o yara ɗoo kaasi hun tew, bimbi, e ado ittude kooƴe, e kiikiiɗe nde himo waaloo, o hirtoo law, tawa hinde mo ƴetta ɗan ɗoo ndiyan, hara himo wa'i o si mo weelaa. Ɗoo kadi kanko debbo on, yani sonnaajo on e duhiiɗo on, hiɓe fota ter e muuɗum. Naam. Si himo yiɗi, ɓe hendoto foɗɗere piya nden, ɓe wuuga nde, ɓe liila ndin kon ko ɓe wuugi ɗon haa wona conndi. Yani, ɓe liila ɗun ɗon haa yoora, ɓe duufa, ɓe waɗa conndi. Himo waawi ɲaamidude ɗun ɗon e kala, yani ɲaametee, o junja. Kanko gorko on lorrataa mo hay e huunde, wallitoto mo e fii ɗaɓɓugol oo ɗoo ɓiɓɓe. Hino mari nafu, en jantotaako nafuureeji e ko ɗee ɗoo lekkele jogitii kon, si wonaa fii piiwu gootun pet ko jiidi. Kono wonaa jiidi tun ɗun ɗoo woni ko ɲawndata. Yani ɗoo mi suutu, mi woni e jantanagol en fii jiidi on, ɓay ko ɗun woni ko mi faalaa en waɗande ɗoo talhiis. Naam. Piihun tataɓun kun, ko neɗɗo watta fii yo Allahu azza wa jalla arsiku mo ɓiɗɗo, ko yo o ɗaɓɓu clou de girofle. Woɓɓe wi'a ɗun ɗoo ka soosoo, si mi faaya foti siminji, ka haala Arab ɓe na ɗun ɗoo qoranful. Woɓɓe na horon polle, ko piihun gootun. O ɗaɓɓa kadi ɲamaku leydi. Clou de girofle on, ɲamaku leydi on, yani gingembre on, ɗii ɗoo o sagginta, o defa haa gayna honcude. Si gaynii honcude, ko embere litre jelu ndiyan o watta. E ɲamaku leydi on no, ɲamaku leydi on e clou de girofle on ko buy o ɗaɓɓata. O saggina si o gaynii honcude e nder wano 4 litres ndiyan. O ƴetta ɗon kadi kaasi hun tew kafe kun. Bimbi ko adii o ittude kooƴe, o welnira ɗun ɗon njuuri, o yara ɗun bimbi e kiikiiɗe. Ado o ittude kooƴe e ɓaawo nde himo waaloo. Naam. Ɗoo kadi si ɓe duumike, insha Allahu, ɓe aray heɓugol e nafoore ɓe ɗiɗo kala. Ɗoo kadi hiɓe fota ter. Piihun jowaɓun kun, fii ko wallitotoo neɗɗanke on kon heɓugol jiidi. Kii ɗoo bee jantoɗen nafoore makki on seeɗa si jantoɗen fii ka jiidi. Hino woodi sonnaaɓe goo, tawa ko woni ɓe haɗude jiidagol, ko imma ko ella maɓɓe on woni alaa arde fes, maa tawa hino jiiɓondiri, maa tawa hiɓe mari ko wi'etee kon fibrome, e ko nannditata e ɗun ɗoo. Tawa ko ɗun ɗoo woni ɓe lorrude. Haray kii lekki ɗoo, ko honɗun woni ko o watta? Ko yo o ɗaɓɓu persil buy kanko sonnaajo on. O ɗaɓɓa laurier. Haako laurier kon, ɗoo kadi ko buy. O ɗaɓɓa clou de girofle on kadi. Ɗii ɗoo piiji tati. Persil, o ɓena ɗun manda si ko roof. Ok, buy, laurier on, quantité ɗuuɗuɗo, e clou de girofle on, ɗoo kadi buy. O loota fow haa laaɓa poy. Si o lootii, o ƴetta ɗun ɗoo fow, o waɗa e nder huureere, o waɗa 2 litres ndiyan, o saggina haa gayna fatude. Si gaynii honcude ɗun ɗoo fow, o tippina. Ɗoo kadi, ko honno o gerdata? Ko kaasi on kafe kun tew o yarata bimbi e kiikiiɗe, o duumoo ɗun ɗoo e nder 1 mois jokku timmuɗo. Bi iznillah, o aray heɓugol e nafoore, kanko oo ɗoo sonnaajo, si tawii ko ɗun haɗi mo jiidi, o jiidoto. Toujours arten, piihun jeegaɓun kun. Kanko oo ɗoo sonnaajo mo tawata trompe ji makko ɗin hino buusi, règle ji ɗin arataa, maa si o yiidi e moodi makko ndiyan ɗan artitay, ko honno o gerdata ɗoo kadi? Fii yo o heɓu ɓiɗɗo, piihun jeegaɓun kun, o ɗaɓɓay ko wi'etee kon konden korse. Konden korse, woɓɓe na konden tun. Ko ɗun ɗoo o ɗaɓɓata. O ɗaɓɓa kadi haako makko, haako konden korse on, yani ko ɓiɓɓe ɓen e haako muuɗun kon. O etoo kadi o heɓa junngo tew, nokkande tew, ɲama ko ɗun ɗoo honno clou de girofle on, yani horompolle on, o etoo kadi o heɓa ɗun ɗoo junngo tew. O waɗa 1 litre ndiyan, o saggina haa si gaynii fato. Naam, o saggina, si fato tippina, o acca haa ɓutta. Si ɓutti, o pirto. Si ni pirtagol, kamɓe sonnaaɓe hiɓe geli, e kono ɓe gerta ɗun ɗoo. O waɗa ɗun ɗoo nde wootere pet e nder yontere nden, pirtagol ngol. Ɗan ndiyan ɗan o defi ɗon, so pirtike, o itta ko pirtotoo kon, ko hedditii kon, o yara kaasihun tew bimbi, kaasihun tew kiikiiɗe. O duumoo ɗun ɗoo e nder 2 semaines. Bi idnillahi, ɗun ɗoo wallitoto mo problème mo o jogitii on, waawa iwde, o ndikka. Ɗun ɗoo kadi wi'uɗen hino mari nafooreeji goɗɗi goo, ko wonaa fii jiidi tun. Naam. Naam. Piihun jeɗɗaɓun kun, ko neɗɗanke on waawata waɗde. Oo ɗoo sonnaajo, fii ɗaɓɓugol jiidi, ko yo ɗaɓɓu ɲamaku leydi. O taƴita kuntoy, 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 kuntoy haa ɗuuɗa. O liila ɗun ɗoo haa yoora, ɓuri moƴƴude hara wonaa ko naange o liili. Si yoorii, o duufa. Yani o una ɗun ɗoo, o seɗa haa o hendoo conndi ndin, poudre on. O ɗaɓɓa zayti zaytun. O jillindira e njuuri. O moƴƴina ɗon haa wona pâte. Yani o jiiɓa ɗon haa fola gayna jillondirde. Si ɗun ɗoo gaynii jillondirde, o tama buuluhoy. Koy o anndi koy ɗoo himo waawi koy moɗude, hara o lorraaki. hara sonjataa mo few. Koy buuɗuhoy ɗon, hara himo anndi koy ɗoo, wa koy o moƴƴini koy, o formi koy, himo waawi koy moɗude, hara o sonjaaki. Buuluhoy jeloy, o moƴƴina koy jeeɗiɗoy. O moƴƴina buuluhoy jeeɗiɗoy. Ok. So o moƴƴinii koy ɗoo haa gasii, o acca haa o yi'a lewru makko ndun. Si o laaɓi ɲande balɗe nay ka o laaɓi ɗon, balɗe nay ka o laaɓi ɗon, o ƴetta buuluhoy koy o moƴƴini koy, gootun o moɗa. Nde mo moɗa, ko kaɲun ma e ɓira o yaridata e ɗun ɗon. Naa ndiyan de. Wata yetti ɗumaaɓe goo faamu ɗoo ko yaridugol e ndiyan. La, bal ko yo ɗaɓɓu ɗoo ɓira. Ɓira non, en wi'aali ko ɓira huunde kaari jun. Yo won tun ɓira to. O yarida ɗun ɗoo e ɓira. Bi idnillah, o ɓennoyi, o jokka ɗon haa koy gasa. Insha Allahu, o waaway heɓude nafoore e ko woni e ƴettude ɗoo, bi idnillah. Ɗun ɗoo ko ko jantitanoɗen. Ok. Piihun jeetataɓun kun, ko wallitotoo fii jiidi ɗoo sonnaajo on, duhiiɗo on, hiɓe fota ter. Si ko gorko on gollitiri, yani si ko sonnaajo on gollitiri, tawi ko haɗi mo jiidagol kon, ko fibrome, maa trompe ji ɗin bouche, maa règle on alaa arde few, o alaa yiide lewru makko ndun few, maa lewru makko ndun hino jiiɓondiri, maa o muusete. So o waɗii kii ɗoo lekki, insha Allah o heɓay nafoore muuɗum. Sika ka worɓe ɓen, no woodi woɓɓe hara hiɓe lo'i ka hoɗo, tawa tigiri on, connexion on no faible. Maa o maniyu on yaafo ɗon, hino lo'i moƴƴa. Maa tawa kulloy moƴƴay koy ɓiɗɗo koy, koy alaa fes. Maa o kulloy koy hikoy moƴƴi kono koy timma. Miliyon 20 ko lanndaa kon. Maa o ɓe fuɗɗoto tun, yani golle ɗen, tawa on tigi yaawi ronkude, tawa on tigi yani, en anndi ɗun ɗoo kadi ko problème ji ɗi tawata, ɗun ɗoo en waata, ɗun ɗon fayda wolta ko sonna ɓen, ɗun ɗon kamɓe ɓe anndi ko ɓe wonda kon e muuɗum. Tigi ron, yo Allah subhanahu wa ta'ala o hisin en, ndikkina en fow. Naam. E ko no ɓe ɗaɓɓata ɗoo, kamɓe ɗoo ɓe ɗiɗo kala kadi hiɓe fota ter e muuɗum. Ko ɗaɓɓugol ɲamaku leydi, ɗaɓɓa petit cola, ɗaɓɓa laayi. Petit colaaje ɗen, ɗe joyi. Ɲamaku leydi on, guƴƴoy koy, naa hoore nden dey, bittoy koy, koy jowoy. Ɲamaku leydi on kadi, ɓay to o heɓa tun hay si ko junngo tew, ɗii ɗoo tati o hawtitata, o una haa gayna ɗaatude. Si ɗaatii, o waɗa litre ndiyan, o acca ɗon, demba ɗon 1 heure de temps. On tuma, o siiwoya ɗan ndiyan ɗon, o haama fof haa ɲaakawi ngin fof iwa, o hetta ndiyan laaɓuɗan ɗan hannden kadi. Ok, ko honno o gerdata ɗoo? Ko yarugol ɗoo kadi kaasi ngun tew, bimbi e kiikiiɗe. Ɓe ɗiɗo kala hiɓe fota ter. Nde hiɓe yara, ɓe welnira ɗun ɗon njuuri. Bi idnillah, si ɓe duumike e muuɗum, ɓe aray heɓugol e nafoore lekki ko ɓe woni e ƴettude kon. Naam. Piihun jeenayaɓun kun, ko wallitotoo neɗɗanke on fii ndii ɗoo jiidi o heɓa, ko ɗaɓɓugol clou de girofle on. O una ɗun ɗoo, o seɗa o hendoo conndi ndin. Ndin conndi ndi o hendii ɗon, o ƴetta kuyer hun kafe. Na kuyer ɲaamirɗo ɲiri dey, kuyer kafe, kafe noir on, kuyer tosi koy koy. Conndi ndin, kun ɗon kun tew, o waɗa e nder ndiyan wulɗan e verre tew, o memmina haa gayna yiitidude, o yara verre on tew ɗon bimbi e kiikiiɗe. Yani kaasi hun kafe kun ɗon bimbi e kiikiiɗe. Bi iznillah, ɗun ɗoo kadi hino wallitoo ardangol ɓe kon ko tawata ɗon hiɓe faalaa. Hiɓe waawi ƴettude ndin conndi ɗon kadi, ɓe gollitira, ɓe ɓeydita e kala ka ɓe ɲaamata, si ko junjugol, si ko e ɲiiru, kala kanko anndi ko woni e ɲaamude ɗon, waɗugol makko nder ton tawa, si mo ɲaamude ɗun ɗon hino tawa. Naam. Piihun sappaɓun kun. Ko wallitotoo oo ɗoo sonnaajo heɓugol ɓiɗɗo. Woɓɓe hara wi'ɗen ko problème fibrome maa kyste, si ko ɗun ɗon e oo ɗoo partie sappaɓo. E ɗi feƴƴuɗen goo gaa, ko yo ɗaɓɓu laayi, o una haa ɗaata, o ɗaɓɓa ɓira le on, o saggina ka hoore hiite. Si fati tun, o yani o jillindira le ɓira on e laayi on, si fati o wacca ka hoore hiite ɗon, o sorta leɗɗe ɗen ley. Hannden kadi tawa ko ko wuli kon tun jooni heddi wula ɗon, o memmina ɗon, o ɗaɓɓa njuuri, e o welnira ɗun ɗon. Jooni non ɗoo ko embere ko o yarata kon o sagginta. Ɗun ɓay haray ko kaasi hun kun tew, kafe, ko embere ɗun o sagginta, o una laayi on, embere ɗun ɗon kadi. O saggina ɗon haa si gaynii fatugol ngol, o sorta leɗɗe ɗen, o waɗa njuuri ndin, o memmina ɗon, o memmina ɗon, o memmina ɗon haa gayna yiitidugol. Si gaynii yiitidugol, o yara, o hannde kadi non o tippina, o wancina ka kaasi mun ɗon, si ɓuttii seeɗa, o yara ɗun ɗon fow nde wootere ko adii o ittude kooƴe. Maa ɗun nde himo waaloo, ko nde wootere pet e nder ɲallal ngal o watta ɗun ɗon. Bi idnillah, si Joomi meɗen no arsiki mo heɓugol ɓiɗɗo kanko oo ɗoo sonnaajo, si ko ɗun ɗon sakkinoo mo dow nawnaare fibrome maa kyste maa ko nanndi siga muuɗun, o ara heɓugol e nafoore ɓiɗɗo on o heɓoo. Naam. Piihun 11ɓun kun ka ɗaɓɓugol jiidi, ko ɗaɓɓugol basalleeje ɗiɗi njane. Ɗaɓɓa ɲamaku leydi. Ɗii ɗoo ɗiɗi o hawtitata, o una, maa si mo mari mixeur on, o mixa ɗon haa si tawii gaynii ɗaatude, o waɗa liitir ndiyan, o acca ɗon e nder 10 minutes, on tuma o siiwa ɗun ɗoo haa o hetta ndiyan ɗan ɲaakawi ngin fow wontira to. O ƴetta kon ko o siiwi ɗon, o joƴƴi, o waɗa e nder bidorru, o seera ndu, o acca ɗon e nder 4 jours. Ɓaawo ɗun ɗon, o ɗaɓɓa feccere kaasi hun kafe kun, ɗo o yarata imma. Naam. Imma o yarira ɗun ɗoo bimbi, maa o yarira ɗun ɗoo kiikiiɗe. Nde wootere pet ɗoo kadi. Naam. Ɗun ɗoo kadi, bi idnillahi, no wallitoo. Piihun 12ɓun kun. Ɗon kadi ko fii on ɗon sonnaajo mo tawata ellaaji muuɗun ɗin hino kali fes, maa hino jiiɓondiri few, maa jiidaaki few. Tawa non, en anndi ɗoo, no woodi sonnaaɓe goo gere ɓe piiji ɗi tawata ko kamɓe memminani hoore maɓɓe problème o. Mata ko moodiɓe maɓɓe ɓen obligé ta ɓe waɗugol kon ko tawata ɗon créanay ɓe ɗon tawa ɓe jiidotaako. Wi'ugol ɓe kalu. Waɗa ɗon non ɲabbeeli ko tawata ɗun ɗon hino mari conséquence ji moolanaade ka sakkitorun. Kono en aroya e yewtoygol ɗun yeeso bi iznillah. Ok, ɗoo kadi ko honɗun o watta? Ko yo o ɗaɓɓu haako piya e ceɓe piya, o siira ceɓe ɗen, o ɗaɓɓa haako laurier kon kadi. e haako persil. Ɗii ɗoo o hawtitata, o defa haa gayna honcude. Si honci, ɗoo kadi kaasi hun kafe kun tew bimbi, kun tew kiikiiɗe, o haama kaccuure e nder muuɗum, o yara. Ɗoo kadi bi idnillah, si o duumike, o aray heɓugol e nafoore, kon ko tawata ɗon hino nangi mo, o serta e ɗum. Naam. Si ko ɗum haɗi mo jiidagol, o jiidoo. E piihun 13ɓun kun, fii ka ɗaɓɓugol jiidi, ko ɗaɓɓugol basalleeje ɗiɗi. Ko mi wi'irɗo basalleeje ɗiɗi, ko ɗe ɗiɗi o gollitirta e nder ñallal ngal, wootere bimbi, wootere kiikiiɗe. Ko honno o gerdata? So o heɓii basalleeje ɗe wawɗe wa boɗeeje, ɗoo ko ɗen ɗon ɓuri moƴƴude. Si ɗun non heɓaaki, haray himo waawi ɗaɓɓude basalle ko heɓi woo. O defa, o taƴita nde, o defa nde haa nde ɓennda, wano wa 25 minutes nii tun. Ɓaawo ɗun, o tippina, o una haa ɗaata. Maa si mo mari mixeur un, o mixa. O waɗa ɗon ndiyan seeɗa. Maa si mo faalaa ndiyan ɗan, o sagginir ɗan tigiri, ɓay ko ko hawri. Si ɗaatii ɗon, si mo faalaa o ñaamida e ñaaka kan, si mo faalaa o haama ndiyan ɗan tun, o yara ɗan ɗon ndiyan bimbi, basalleere nden, nde kadi o wattoya sugu no o gerdinoo non, o yara ɗun ɗon kiikiiɗe. Tuma kala o yari, tawa o jillindiray ɗun ɗon e njuuri. O welniray ɗun ɗon, yaani njuuri laaɓundi. O duumoto ɗun ɗoo fanɗi fanɗi kon fow e nder lewru, o kontiniya. Bi idnillah, ɗun ɗoo kadi hino wallitoo mo, ittana mo ñabbeeli ɗin. Si ko fibrome, kala ko woni ka nder reedu tawata ɗoo no haɗi mo jiidi, si Joomi meɗen no hoddirani mo jiidagol, o jiidoto. Ok. Ɗoo ko ko ñaametee kon. Amma ko placetee kon ka assemblée générale, haray on faami kon faandi wolde kon assemblée générale on. Ko placetee ton kon, ko yo ɗaɓɓu ɗoo kadi, ta woɓɓe ta microbe ji no ton. Surtout ta woɓɓe, bon, ko ɗaɓɓugol fétiche ji o donka fele. Ta ɗen anndi tun piiji ɗi welaa fii wonande woɓɓe ɓen. Tawa to himo mari on problème microbe ji ɗin ton, ŋaaɲagol maa ko nanndi soka ɗin piiji. Kono o gerdata ko yo ɗaɓɓu kadi basalleere nden, o juɗa nde. So o juɗii nde, ɓaawo ɗun ɗon o una nde, ɓaawo nde o juɗi, o jillindira kon ko o uni ɗon e njuuri. Ɓay no ton kamɓe sonnaaɓe ɓen, si ɓe hiide ellaaji maɓɓe ɗin, no ton ka ɓe yaafo ɗon, no ton ko ɓe daditortoo fii wata ɗun ɗa aru jokka koyɗe ɗen yaafo ɗon. Ɓe ƴetta ɗun ɗon, ɓe waɗa si ko coton, kala ko kanko anndi ko ɗun woni daditorde, o ƴetta kon ko o moƴƴini ɗon, basalle juɗaa ɗun ɗun, una ɓaawo muɗun o jillindiri ɗun ɗon e njuuri, o waɗa hoore coton, o plaça ka nokku ɗon. O plaça ka nokku ɗon. Ɓaawo nde o gayni hi'ude ella makko on, ɓaawo nde o gayni hi'ude ella makko on, hara o laaɓi, o plaça ɗun ɗoo, bi idnillah, so o duumike ɗun ɗoo e nder 10 jours, ɲande bee ɲande o waɗay. Ɲande bee ɲande o waɗa, ɓaawo nde o laaɓi, o kontina ɗon e nder 10 jours. Bi idnillah, himo ɲaamude ɗun to, himo plasude ɗun ɗoo. So o waɗii kiikiiɗe, o acca ɗon haa janngo kiikiiɗe ɗon kadi o itta o watta kadi goɗɗun goo. Ii, ko non o changirta. Ɲande bee ɲande ɗoo o changay. Kanko anndi si ko kiikiiɗe changirta, si ko bimbi changirta. Ɗoo kadi so o duumike, o yi'ay ɲabbeeli ko yaltata kon e makko, tawa si ko ɗun sakkinoo mo haɗugol, yani jiidagol, inchallah o aray e jiidaade. Naam. Piihun 14ɓun kun, ko ɗaɓɓugol conndi ɲamaku leydi. Ɗoo kadi ko wuugugol, yani hertugol ɲamaku leydi on, waɗa conndi, yani una, waɗa conndi, o jillindira ɗun ɗoo e ndiyan wulɗan, o yara verun kun tew bimbi. Ɗoo ɓe ɗiɗo kala ɓe fota. gorko on e sonnaajo on. Ɗo si ɓe yari ɗum ɗo kadi verre on tew, ɗum ɗo kadi no wallitoo kelɗintingol fiyakuuji ɗin fota fota. Naam. Piihun 15ɓun kun, on mo tawata hino jarriboraa maniyu muuɗum on yaltay ɓaawo nde o gayni yiidude e moodi makko yaafo ɗon. Ɓe yiidi tawa retournay fow yaltitoo. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓata? Ɗoo kadi ko kamɓe ɗiɗo kala ñaamata ɗum ɗoo. Ko ɗaɓɓugol haako buudi dariiɗi ɗin. Ɓe herƴa ɗum ɗoo, ɓe defida e ñiiri. Ɓe waɗa lanɗan. Ndi buy ɓe defata. Ɓe hirtora ndin. Ɓe ittira ndin kooƴe. Ɓe waɗa ɗum ɗoo laabiiji tati e nder yontere nden. Bi idnillah, ɗum ɗoo kadi si ɓe waɗi gorko on e debbo hiɓe fota, ko ɓe ɗoo kala ñaamata. Naa gorko hino, "Ah, min miɗo, ɓe ngan ɗimmo no jiidaade. Min haaju an alaa yeetugol lekkele fijirde." La, ko ɓe ɗiɗo kala ñaamata. Si ɓe ñaami e nder semaine ɗon trois fois, bi idnillah, ɗum ɗoo kadi waaway ɓe wallitaade, ɓe heɓa ko ko wi'etee ɗoo e jiidi. Pi'un 16ɓun kun, ko ɓen ɓe tawata ɗoo hara ella muuɗum on hino tabiti normal, kamɓe ella maɓɓe jiiɓondira, mankataa, hino arde. Kono Alla arsikaali ɓe ɓiɗɗo. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓata? Ɓe ɗaɓɓay laayiwoy tatoy. Ñande bee ko laayiwun. E nder 3 jours ɗum ɗoo gollitirirtee. Ɓe henndoo laayiwun gootun, ɓe juɗa kun haa kun ɓennda. Si kun ɓenndi, ɓe loota kun, si kun laaɓi, ɓe saggina kadi. Ɗon kadi, ɓe saggina kun kadi ɗon haa si kun ɓenndi, ɓe tippina. Si ɓe tippini, ɓe acca haa nde ɓe waaloo. Kiikiiɗe, ka troisième jour maɓɓe, ka ɓe laaɓi ɗon. Ka troisième jour maɓɓe, ka troisième jour maɓɓe, maa ka quatrième jour, ɓe plaça ɗum ɗoo, ɓe etoo haa kun ɓisoo ka yaaretee ɗon hurgo njano. Tawn tigi maapunugol, ɗum non kono no yaltiroyta ɗum. Si on tino yaade hurgo njano, yaltoroy ɗum, ɗum no naa ko lorata. Ɗum ɗoo kadi, bi idnillah, si o waɗi, o aray e yi'ugol ɗum ɗoo nafoore ñabbeeli buy ko tawata yaltay e ɓanndu makko ndun. Naam. Wondude e toragol Allahu tabaraka wa ta'ala, ɗuɗɗina du'a toragol Joomi meɗen, ko Joomi meɗen okkata ɓiɗɗo. No gasa ko o fannir ma ɗum kon ko moƴƴere ma an. Hino woodi jiidiiɓe ɓiɓɓe tawa hiɓe ninsiti ko ɗum ɓe jiidanino ɗum sabu anngal feewugol, maa sabu anngal, yani, lorra dow sabu ɓe ɓiɓɓe ɗon. Kono nde wonnoo banu Aadama on timmaa no hatongini ko wallitoo ɗum, ko en fewtu Rabbu samaawaati wal ardi on, on tigi heewa jantagol innde Allahu azza wa jal. O ɗuɗɗina wowlugol ngol ɗoo konngol, "Ya zal jalali wal ikram, akrimni." Ɗen anndi Ustaaz Yaasin, ɓe waɗanii qissa oo ɗoo neɗɗo gooto Saoudiyenjo, confirmananooɗo wonndema o jiidotaako few e nder Saudi tun o jindi fii ka labtaaniji fof, ɓe inni, "Ah, an on tigi ɗon ɗo a jiidotaako." O yehi haa États-Unis d'Amérique, ɓe inni ɓe confirmani mo ton o jiidotaako. Ɗum maapini mo, o ka o artata o hootitaali hay ka suudu ɓaawo tipike ka aéroport, ɓe maaki ɗon Jidda. O naati ɗon e juulirde, karamokoojo hi'i mo ɗon, tawi o hino sunii, no ɓitti, o lanndii mo, tawi suka on eɓɓaa wowlugol, ko honɗum waɗi? Kono karamokoojo on lanndii mo ɗon, haa suka on o wowli. O inni, "Ah, kanko dey o waɗiri ni, o waɗiri ni," tigi ɗon ɓe confirmani mo ɗon o jiidotaako. Ɓe ɗawiino, ɓiɗɗo ko Allahu azza wa jal okkata, himo okka ɗum mo faala. O waɗana woɓɓe worɓe tun, woɓɓe rewɓe tun, woɓɓe o jillindirana ɓe, woɓɓe o waɗa ɓe tawa ko ɓe jibinta few. Jooni o inni hino huunde wootere nde watta, duumo e toragol Allahu azza wa jal, "Ya zal jalali wal ikram, akrimni." O duumi e oo ɗoo du'a, tigiri on, sonnaajo makko on woni lebbi seeɗa tun, ɓe inni mo ɗon ko sowiiɗo. Yehi haa confirma tawi pellet ko sowiiɗo, tawi le o ñawndaaki hay nokku, tawi Allahu azza wa jal jaabinanii mo. Ɗum ɗoo ko ɗum tindinta, nde wonnoo o fewtinii ɓernde makko nden ka Joomi meɗen, o hoolike Joomi meɗen jaabinanay mo, Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinani mo. Joomi meɗen kanko ala kulli shay'in qadir, kala huunde ko ko o hattanɗo himo waawi waɗugol. Haray en wedditaaki toragol Allahu tabaraka wa ta'ala, tawa kadi ɓiɓɓe ɓe tawata ɓen o arsikay en ko ɓiɓɓe watteeɓe barke muɗum, tawa ɓe yangataa en aduna ɗoo wonaa laakara, tawa ko ɓiɓɓe ɓe tawata ko ɓe Joomi meɗen yiɗi o yarli. Naam. Piyun sakkitorun kun, 16ɓun kun, kun mi tawata ɗoo mi sakkitoray, ko ɓen ɓe tawata wonaa problème jiidi mari. Kamɓe ɓe jiidoto few, yani ɓe sowoto. Kono ella maɓɓe on, ɓe suustaa sowaade. Si ɓe sowike, ko imma ɓe hoyɗay hiɓe yiida e gorko janano reedu ndun worgito, maa ɓe yi'a sonnaajo hino huppa, ɓe fina tawa reedu ndun bonii, non ndu bonirta woo ɗoo ndu bonay. Maa hiɓe mari problème ɓuuri, reedu ndu wurgitoto ka lebbi 3 maa ka lebbi 4 maa ka bon no woniri ɗoo woo. Ko laawol honngol ɓe gerdata fii yo reedu ndun accu worgitagol ndu yana? Ko ɗaɓɓugol ko wi'etee kon ɗaɗi jutu. Ɗaɗi jutu, ɓe duufa, no ton connditaaɗo ɓe duufay, maa o hendo ɗaɗi ɗin, o defa ɗum ɗoo haa honca. Si tawii ko problème ɓuuri, ko yo o warbu ɗum ɗoo, o yara. Naam. Si tawii ko problème seytaan, ko yo o warbu ɗum ɗoo kadi, yani o mocca ɗan ndiyan ɗon, o jannga e majjan Faatiha, Ayatal Kursi, Amanar Rasul, Qul huwallahu, Falaqi, Naasi, e ko nannditata ɗee ɗoo aayeeje ko yowndiri fii affaire seytaan, o juula e Nelaaɗo fota, ɗan ɗoo ndiyan kadi o duumoo o yara. Bi idnillah, kanko e worgito reedu, ɗum ɗon hino waltanoo mo, tawa waawataa wonde, bi idnillahi tawa iway. Naam. Haray ko ɗii ɗoo woni ko mi annditi e audioji ɗi tawata mi waɗi ko yowndiri fii affaire jiidi, tawata miɗo yiɗnoo yiltitaade e muuɗum. Fii yo nafoore nden huuɓitu ko mi wi'noo kon, audio on o juutay, kono haray miɗo yaafini, tawi ko bee o wonira nii fii yo waawu e mooɓindiraade. Jooni non haray e ɗee lekkeele ɗe mi jantii ɗoo, haray ɗum du riiwaali wota goɗɗo yahu ka labtaane e ko nanndirta e muuɗum. Naam. Haray ko ɓuri ɗuuɗude kon kadi, ko yowondiri wano lekkeele ɓuuri, lekkeele, surtout ɗee ɗoo jiidi, maa yano reedu, maa tawa ko problème seytaan, ko ɓuri ɗuuɗude kon, haray hino woodi, bi idnillahi mo noddi, o waaway e heɓirgol lan lekkeele ɗen e piriiji sertuɗi bi idnillah. Ko bee e dose muuɗum, e lekkeele ɓuuri, e façonji façonji bi idnillahi. Naam. Wano non kadi lekkeele ɗee ɗoo wono fii jiidi kadi, ɗum ɗoo bi idnillahi no heɓoo Konaakiri ɗoo, hino heɓoo kadi Sigiri. Haray mi aray jonnugol numéro an on, wondude kañum e numéro ɓen ɓe Sigiri ɗon, ɓe tawata si ko wontirɓe terlen ton ɓen, si ɓe noddii, ɓe aray e faamondirde e ɓen ɗon, ɓe waawa heɓude lekkeele fii jiidi nde wonnoo no woodi moƴƴa sonjiiɓe fii ɗum ɗoo tawa ɓe ɗaɓɓi haa ɓe ronki ɓe heɓaali. Amma e numéro an on Gine Konaakiri ɗoo ko 00224 628 49 47 26. Mi fillito, 628 49 47 26. Ko mi ɓuri marde non tan e wonande noddooɓe ɓen privé on, hara naa ka WhatsApp dey, ko jeudi e vendredi, gila ndema bimbi han e 12 heures on ɗoo, miɗo marani jamaa on tan. Si ko faalaaɗo arugol, si ko faalaaɗo noddugol, ko ɓuri heewude kon ɗoo, o heewataa lan mankude. Amma ɓee noddooɓe ka WhatsApp, no haray yo ɓe, si wonaa mo mi jonni rendez-vous yo noddan ton, yo o accu vocal. Vocalji ɗin kadi yo ɓe raɓɓinɗin ɗi, si wonaa ɗum heɗagol lan ngol sonjay lan. Mi yi'ay audioji no arana miɗo taa ko lande fii lekkeele, tawa audio himo timmi 11 minutes, 14 minutes, woɓɓe hay 15 minutes tawa no timmi. Woɓɓe goo kadi, naa ɗum ɓe watta. Ɓay tun mi inni haray yo audioji ɗin raɓɓiɗu, hiɓe waɗde audio be 1 minute, ɓe kontina ɗon haa timmo kano 10 audio kadi. Ɗum kadi haray ko ɓittinay. Haray arooɓe ɓen kadi privéji hino ɗuuɗi. Amma numéro e Sigiri on mo tawata ɗon kadi, si on tigi noddi ko yowndiri fii lekkeele yoga e ɗe jantiɗen ɗoo, fii jiidi, fii lekkeele seytaane, on tigi heɓay ɗon kadi. Hara hino numéro maɓɓe on ɗo, ko 00224 622 45 47 31. Fillito 622 45 47 31. Haray, هذا وبالله التوفيق. وصلى الله على حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray si tawii faljere no e ɗun ɗoo, haray miɗo toroo Joomi meɗen yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo on tigi. E haray toranee lan Allahu tabaraka wa ta'ala yo yaafo on tigi, o yaafo mawɓe on tigi ɓen kadi e muɗum. Si tawii hawrondiri e sawaaba, haray feere an alaa e ɗun ɗoo, doole an alaa e ɗun ɗoo, ko Joomi meɗen woni ko walliti. Haray miɗo toroo Joomi meɗen kala on mo tawata hino nawni maa hino nawnira, yo Allahu azza wa jalla ittan mo nawnaare makko nden. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on ittan mo maapaare makko nden. Allah wota en yangano meere, Allah wota fii meere yangu en. Yo Allahu azza wa jalla hisin en, o jokkina en oo ɗoo sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allahu azza wa jalla feññin oo ɗoo tawhiid, o meha oo ɗoo bid'a, e yimɓe bid'a fow, e yimɓe meere, o ƴawna oo ɗoo sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allahu azza wa jalla waɗu en fooluɓe, Allah wota en foole. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala waɗu barke men e kala ko jokkuɗen, e kala e ɓiɓɓe meɗen ɓen. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala waɗu hara en yangantaako meere, Allah wota fii meere kadi yangu en, o arsika en fow naatal aljanna ko aldaa e hasbeede. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala ƴettitu en tawa ko e moƴƴanaaɓe. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.